Ngrencana Dinas Pendidikan midabdabin kawéntenan guru ring Klungkung, mangda kawéntenan sekolah ring samian wewidangan prasida imbang, kasanggra becik Déwan Pendidikan Klungkung. Salami puniki, kaselehin yéning kantun ageng pabinayan sekolah ring kota sareng ring désa. Ketua Déwan Pendidikan Kabupatén Klungkung I Ketut Sukma Sucita maosang, kawéntenan guru ring samian sekolah sampun majanten mangda imbang kawéntenané. Parindikan punika taler mawasana majeng bobot sekolah, mangda nénten wénten pabinayan pantaraning sekolah ring kota sareng ring pedésanan. Pangupaya punika taler ngarepin akéhnyané pakang saking krama. Sané mangkin PPDB nganggén sistem zonasi. Mangda sampunang zonasi mauwah malih sangkaning pendidikan nénten imbang kawéntenané. Pendidikan mangda sida imbang saking undagan SD, SMP, kantos SMA, SMK ring Kabupatén Klungkung. Meningkatkan siswa kepada sekolah. Jadi mengurangi putus sekolah, meningkatkan daya serap sekolah terhadap siswa, dan siswa itu dekat dengan pendidik, dengan sekolah, dan di mana siswa itu bisa secara efektif untuk melakukan pendidikan. Dan ini memang sangat baik untuk dilakukan dengan syarat pemerintah harus komitmen untuk memberikan, memenuhi sarana prasarana yang ada di sekolah. Dewan guru yang berkualitas itu disebar ke semua sekolah yang ada di pinggiran, jangan sampai masyarakat kecewa ketika mereka menyekolahkan anaknya di pinggiran atau di luar kota. Ketut Sukma Sucita ngawewehin, siosan ring kawéntenan guru ipun, sarana pendidikan mangda taler kauratiang pemerintah Klungkung, mawinan para sisia degdeg kayun ipun melajah sasida ngarepin pesaing sané wénten. Suparyana miwah Jokandika, Bali TV.